देख लो भाई, देख लो। আমরা লোকাল, লোকাল। আমরা পুলিশও না, থানাও না, এসডিএমও না, আমরা লোকাল। ওর মালিকে তো সদর দপ্তর কাছে ফোন করে দিবে, এমনি এমনি আর আসতেছে, কই আটটা করে। কই দিব? কি মাদক নাই, মানা করা হইতো না, এখন মানা করছি না আমি? এখন আমি তোকে মানা করছি। বুঝলি? বাজারের কাছে হইলে কার কাছে, কার কাছে কইছে তো, যে এর কাছে দিস? হ্যাঁ? গাড়ি মালিক, গরু মালিক ফোন করো, দুজন আয়োগ, দেখা যাক এবার তোর কি কি হয়। অনলাইনে এসেছে, এই নাম্বারটা অনলাইনে ট্রাই করো, মালিক নাম্বার আইনি। গরু মালিককে ফোন করো, গাড়ি মালিককে ফোন করো, তাহলে তোরে ছাড়বো। Khlaina nangkha, tamo tong aro bisingo, abono tei kisa sai khnadi. Acha, tini je ghotona, sudu tini ni ghotona ya, koyekdin, ek sapta dhore chini Rajapuro je ekta ghotona, drugs ni twi nai ekta ghotona chini Rajapuro bohut din dhore je amo ekta poristiti wng tongkha chini somaj no ekta lojjito ebong kolongkito moto obostha wng tongkha chini ya. Chini yang dine bodin sikok hoite khona hoite duniya bangwi tongsio. Chwng omoni uddokta hisabe chwng ekta Rajapur village ni ekta member hisabe chwng ekta uddok nalaikha je chini Rajapur village no chwng bahai khe surokkhito khlai manai. Omoni uddok hisabe chwng goto 2 din age chini ekta committee khlai laikha. Chini o committee ni under o chwng joto somaj no, somaj chudri hoite jotono twiwi chwng ekta oro ekta somaj alochona wng laikha. O alochona onusare chini drugs no twiwi bahai khe chini Rajapur theke nirmul khai manai. Omoni prochesta hisabe goto din bo chini, emne to bono Bahadur nungo, Bahadur Debbarma, bono goto din chwng ekta oro theke boni drugs sohokare chwngno romwi thana dike rohorkha. Ebong tini haino hai tai waisa gari sohokare, gari pacharkari, drugs no twiwi na chini Rajapuro phai da pachar rwphaio o gari. O gari number wngkha khe TR 03 K 1647. O gari number chini Rajapuro phainai, drugs phainai chini oro supply khlaio. O drugs supply kari no chwng hate nate chini Rajapur ni joto jonosadharon tongmani borok romlaikha. Tini romani pore chini oro khobor phaikha, chwng obono gari sohokha, chwng atok khlai tonglaikha tini. Ebong chwng proshasonni yago chwng yapharnai, kintu o swkango chwng naigo je chini somaj ni joto chini borok tongmani jotono no chwngno proof phunugwi nai, o proof phunugwi nai chini or theke o gari no twlangdi, kintu proof phunukmaya sak gari twlangmaya, chwng boni oro drugs sohokare chwng ekkare hate nate bono romlaikha, bo rokha, tamo bumung kamo? Ranjan Debbarmani yago bo mal phainai twinai supply rwphaikha. Hinkhe to bo masa ekjon drugs supply ebong bo Ranjan Debbarma bo ekjon drugs supply. To bono chwng ek loge hate nate romlaikha, chwng mal sohokare, gari sohokare bebakno romkha. Ebong proshasonni yago Ranjan Debbarmano chwng yaphar rwkha, tabuk apatot gari chini yago tongkho, gari oro musuk prai 8ta 9ta tongo, chwng omono pura proof phunukya sak chwng Rajapur village ni under theke chwng yakarya, omoni uddokta ni bagwi chwng sakha je chini Rajapur je gari musukni malik bo jotokhon phaiya sak chwng bono yakarya, omoni bagwi chwng oro tabuk apatot bono narwk tongkho. O gari boro.